Tsawra ai nu wa matsing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 26 ya, kup shi da praw 5 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Hpalum yang lapran tsang jawng hta, jawng komiti ni kawn jawng ma ni hpe English ga ginhpan hku nna atsam madun shingjawng lamang woi galaw ai lam nga ai re. Jawng kata hta ma ni hpe atsam madun shingjawng ai lam woi galaw ai gaw English ga laika hpe tang du hkra chye hti chye kau wa lu na matu hte, English ga laika ngu hpe chye na hkawn hkrang wa lu na matu re nga nna, jawng up sara num kaba Gyit Gu Seng Nu ya na zawn tsun ai. Na myit shang sha wa na hte, ndai shi na, ka sha chye timung e, ndai shi na atan htet jaw jaw chye tsun chye shaga na matu, yaw shada lam chyawm ai gaw dai hku re ai. Ma ni ndai shaga lam hpe e, grai nan wora, grai gung gung kyang kyang hpe chye shaga hkra e, dai hku na yaw shada lam hte e. Shingjawng hpawng lamang hta tsang hte tsang kadai mung kadai tinang ang ai ga shagawp, kamung ningya mahkawn ni hpe English laika ga ginhpan hku shanglawm shingjawng ai re lam, sara num kaba matut tsun ai gawn chye lu ai. Jawng kata na ndai zawn shingjawng ai gaw, ma ni a bawnu grau nna kungkyang wa lu na matu ngu myit let, jahkring hkring woi galaw na masing ni mung nga ai rai nna, dai ni na shingjawng lamang hta KG kawn tsang 9 du hkra, ahkum ara shanglawm ai hte galaw ngut la lu sai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Mung Myit Sinli, Namhpaka ginwang, Namhai mare kaw TNLA hpyen hpung, tapa 8 na hpyen hpung ni, n-gun 80 ram gaw, September shata 3 ya shani kaw nna, Manhai mare na, mung shawa tsi rung kaw hpyen dap shara jahkrat wa nga taw nga ai hpe, mare masha ni hkrit tsang taw nga ma ai re. Mungchying mung mare masha ni kaw nna, mare kata dap shara jahkrat ai lam n galaw na matu, alang lang sa tsun ai rai tim, TNLA hpyen hpung kaw nna ya du hkra, yen mat ai lam n nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap kaw na, mare kata nbungli bawm wa gat jahkrat bun na hpe, mungchying mung shawa ni, grai hkrit tsang taw nga ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. TNLA hpyen hpung ni kaw na ya na zawn, mare kata hta dap shara jahkrat na nga ai lam gaw, mungchying mung shawa ni hpe hpyen ninggang shatai ai hte bung ai re lam, shi sawk aze tang madun da ai. Sagaing, Tanse myu Kanhtuma mare hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak 20 ning ginra myu shi lahkawng hte, mung masha marai matsat asak si sum mat ai lam chye lu ai. Samung dingdung Kyaukme myu hte teng masat sa ai Sakhan Ta mare makau hta TNLA hte Myen hpyen dap ni gasat poi laja nga ai nga nna, Myen hpyen maga na mung wai nhtoi nbungli hte mung shawa nga ai shara de bawm jahkrat ai lam galaw nga ai re. Samung dingda Ywangan myu hta Myen hpyen dap kawn hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai sha n-ga, mung shawa ni a dum nta nkau mung wan na jahten kau ya ai hte, mung masha marai kru hpe mung rim woi mat ai re lam chye lu ga ai. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi ginwang 845 daptung kaw September shata 25 ya jahpawt, hkying 9 hte hkying 9 minit 50 AM aten lama Myen hpyen gumshem dap gaw wai nhtoi nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re. Myitkyina kawn rawt ai wai nhtoi nbungli gaw 802 tapa ginra 845 daptung hpe numdaw kru lang tabat gin nna nbungli bawm si 120 mama yawng 26 lang wa jahkrat gasat bun ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap ni majan byin ai shara shagu hkan nbungli hte bawm hkan jahkrat bun ai re hte, ndai zawn 802 tapa ginra kata hta mung nbungli hte wa gap gasat bun ai lam ni galaw ai hpe shi sawk sinna shi tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa matsing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.